Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti baston ni Anton. Nayanak nga addaan pakapilawan ni Anton ubing. Isot gapo na nga agingga anagbaro. Kanayon amauyaw, kan omsyon dagiti kapatadan na. Nupay kasta, nagtalinaed ti kinamanagpakumbabana kan kinasingpet na. Kat iti laksid ti kasasaad na, naayat daytoy atumulong kadagiti kalugaran na. Ni Gardo ti kang runaan amanguy uyaw kan kuana, ngem saan latta nga ikaskaso ni Anton, ti aramiden kan kuana ni Gardo. Iti maysa nga aldaw ken. Kakadwa, di kay agputang kadagiti may padpadamag arumrumwar akarkar na parswa dito lugar tayo. Tirum mga kaputang yo, kati parswa talaw ti saka na. Adaya mo ti kastagar daw. Ay, ada. Kita nyo, daitaman na sumungsungad ni Anton. Saan kita nakabutbutang ni Anton, tatalo ti saka na. Si Kamat Gardo. Siyak manan ti nakitam. Kaya tagpaisumat nga may. Kada tayo amin nga gindag dito si kalaang titalo ti saka na. Di mo't nakabutbutang, tatalo ti sakam. Una yan ni Gardo. Agasam ngay day tay bagbagana, anak kabutbutang kakano anak ko, tatalo ti sakam. Baybayan nyo latan nanang. Diyak to pa ikaskaso tigas di asasawan na. Di ka mainsulto, anak ko. Saan nanang? Agpay sumot niya min. Ay, maasyanakan ka, Anton, anak ko. No apay mat ngamin nga impas ngay ka nga adda ti pakapilawam. Awan ti basol mo nanang. Nalabit at talaga kasto ti gasat ko. Iso asaan na rumbo nga pabasulom ti bagim. Taawan mo ti basol mo. Madimot yar aramidam Gardo. Anyang aramidag may, analing? Ti pananguy-uyaw mo ka ni Anton. Uy, talaga mo't isakit mo gayam dahi atalo, tisaka na. Nagalas talaga ti ugalim si ka, Gardo. Naimbagpay ni Anton tauray kas ti kasasaad na, nagagat at tumulong ka dagiti kalugaran tayo. Si Kangay, awan ngagpayso ti pakapilawam. Ngam, nagsadot kamet. Santo, naglaing ka pa yung agaramid iti riribok iti lugar tayo. Hoy, analin, sumardang ka man? Ang mga nudyak malapdan ti bagik, makitam. Tanya ko maita. Hoy, saan nagapot na babae ka? Kit pagarupam adi katutupan. Isa pumanaw kalangan dito sakbay nga da maaramid kukin ka. Makapasuron na yung analin. Kung namutlan asino na nagsao-sao, kaslad da kabailan na. Agyaman na, tanalapdak ti bagay. Kalaat nga nanangisit nga asok, nagparang iti sang wanak. Sikati ka sa pulak, Gardo. Nakabutbutang tilangam. Si kalaki di bagbaga na kiti kalugaran mi. Ngagparparang nito lugar mi amang butbutang ka na kiti agindag. Siyak nga rod. Gamdi kagbutang kanyak. Tasaan kadang ran. Ikang gapay kit di itipon na kabalin mo. Ngemnas kan nga ituloy mo timang riribok kan agaramid
iti dakes. Anya? Sarla dayta. Kukwampayan daytoy. Kwarta? Nagadwa kwarta! Kukwam aminen daytoy akinapaknang. Basta agtungpal kalakit di iti kayat ko. Ay na, nakabutbutang talaga dito lugar tayo, anak ko. Nanang, Adda manin napasamak iti rabi eh. Adda nang ranggas iti anak ni Iking abalasang. Ita, saanen ang makasarita iti nasaya at ti balasang na. Agmuneng-muneng kanon. anya? Una yan. Nakakasimat nga rod ah. Un nga rod, anak ko. Sigun iti atap dagiti otoridad. Naramas pa'y kano jay anak ni Iking. Ay na, nakabutbutang. Nakitak ti anak ni Tata Iking, Anton. Nakabutbutang tilangana. Kaslakit din, ado tinangisik na espiritu anang tagi ko iti kinatao na. Anya? Iso ang nalaos ti bilin kanyak dananang, ajak agparparabii, tadelikado. Ikat kasayatan nga rod atong palam dagiti dadakkel mo ah, Annalyn. Narigatan. Wen, Anton, talaga akasta ti aramidak. Talagang agrairan ti kinadakas dito lugar mi. Nakabutbutangan. Hindi lang rabi. Adamanan na ipadamag adakas sa napasamak. Adda nagparang iti sango ka nagpinta sa babae. Di ka agbutang kanya, Anton. Sino ka? May saa nga engkantada. Sika tinapilik amang salaknib. Kadagiti mapagar-aramidan iti kinadakas diti lugaryo. Anya? Ni? Anya nga iti maramida kat ni? Nakasarrukodak. Kasano ko mamatulungak ida? Anton, uy-uyawan da ka, gapo iti dayta asarukod mo. Ngam dayta matla asarukod, ti agbalin nga igam mo, kontra kadagiti adipan ti kinadakas. Anya ti kahat mo asawan? Babaan iti pan nakabalin ko. May kan kamot iti naidumduma at alugading. Tunggal adda maisagmak. Uno akasapulan iti tulong. Agbalin nga igam mo day taas sarukod mo. Katsika timang parmak iti kinadakas ang mapaspasamak ita. Dito'y lugaryo. Nasaya at mat, tanalawag pa'y itay simangput ka, Anton. Iti kasta, jak agdandanag anak ko. Ninanang mat. Anya ko ma... Adda babae ang nagikis. Diyos ko, Nanang. mabitla ang anak ko. Tay balunot ko dagiti tawa ken ridaw ti balay. Ang mga numakagteng dito iti managdakdakas. Adag ka sa pulan iti tulong. Ngam kasano nga ta... Ha? Kalata nagbaliw ti langak. Kat ti sarukod ko. Nagbalin nga espada. Dahil ti laki din timbaga kanyak ti inkantada. Diya ko nagtaktakbay. Nasken nga arayatot ti agkasapulan iti tulong ko. Mamadyak ka dagiti na sa ni Brenda, nana. Annalyn, balasang ko. Adda ka nun ang tulong kan kuha na ang malalaki. Kat iso tinang parmak iti managdakdakas amang dangran kumakan kuha na idirabii. Kasta gayam. No asino man di malalaki nga da espada na. Sapay la kuma. Tasaan ako manaw dito lugar tayo. Aging ka adi na maparmak amin dagiti managdakdakas ditoy. Addaman madlaw ko kan ka anak ko. Anya day tananang. Tunggal adadakas ang mapasamak dito'y lugar tayo. Agpukaw ka. Ko nanang. Aglumlum mo nga. Tamabuto nga. Kasta ay Oo nanang. Pasensyaan dakla ko man ah. Tamuyo mo ti kasasaad ko. Dandan niya ako niti papanak. Naimbag tanaranan ka, Anton. Gardo, apay ka di. Amok asi kati malalaking agparparang.
tunggal adda isaknap ko akinadakas. Anya, kaya't mo asawan. Wen! Nagbaliw ti langam. Nagbalin ka na rungsot a parswa. Gibusan ka Diyak itan! man no ka! Kung nagtumot asi ka! Ita, patas tan, Gardo. Jack itulok nagnanayon nga gisaknap kay ti kanadakas dito lugar tayo. Patayin ka! Nagbaligi! Sabay iti makapurar alawag nagtaot iti baston ko nagbalin nga espada. Magsina iti kinataom ti dakas nga espiritu anang salukob kan ka! Atay na, napukawon ti puot ni Gardo. Nawaya-wayaanan manipot iti dakas nga espiritu anang salukob kan kwa na. Ngamnas ka na sa pulog ti dakas nga espiritu. Tapno gibusak mo ten. Di nakabaulan, Anton. Naimbag ta nagparang ka. Adipan ti Diablo. Kanibusan. Sikat ti agibus! Naiduyok mundis padama iti barukong ko. Kanibusan namon adipan ti Diablo. Nagpukawan ti dagas nga espiritu. Awanan. Nas ka na pamanawak mo dito eh. Sakbay nga agsubli ti puot ni Gardo. Ne, Anton, si Kagayam. Wen Gardo, lumabas akpay. Si Kamat, lumabas ka kadilat ta. Gardo, agyaman ta nagbaliw kan. Awan tinasayat nga idden tinalastog, kan managoy uyaw, Anton. Naamiris ko dayta. Kan maysa, jakon oray nga agpakita pa'y kanyak di malalaki. Amang kalkalaban ka dagiti managdakdakis ditoy. Jak kayat nga kanak iti leksyon. Nasayat ni Rod no kasta. Sige Gardo labsan kan. Naimbag lakit din. Tawan na pulos ti malagip ni Gardo kadagiti napasamak. Isong agtalinay da palimad ti may papan iti talugadin ko. Nga intalik ti engkantada. Nagbalin nga rod ang naulimak ti lugar da Anton ubing. Kat dagiti sigod ang naalas ti ugali na, kan manguy-uyaw kan kwa na akalugaran na. Nagbaliw da aminan. Iso ang nagtali na edan. Ti panagkikinnaawatan dagiti lumugar. Bueno ubing ditan tinagibusan. Ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo.
Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.